Atmaten, azul, azul, aql-i uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen, ur ẓriɣ ara sanida i tewwim, sanida i tessawḍem srid, axaṭer imi ur d-sliɣ ara. Ur ẓriɣ ara ad awen-fkeɣ awal taggara, ama d Lwennas, ama d Tafat, i wakken ad d-saliɣ i yimsebriden nniḍen. Lwennas Rebelle, neɣ Tafat i yellan yettmeslay deg Foot Tik-Tik, atan wawal ɣur-k. Juste, ouais, f taɛrabt, toujours taɛrabt, taɛrabt, parce que turid yiwet n gma-tneɣ, enfin, weltma-tneɣ, tenna-k, j'ai pas de problème, la langue arabe, maɛlic, un enfant, hein, yeṭṭḍen taqbaylit, umbeɛd ad iɣer s taɛrabt, tenna-k, j'ai pas de problème, donc c'est pas, bon, nekk ad s-iniɣ belli taɛrabt, c'est pas, je suis pas contre taɛrabt, c'est une langue, c'est un moyen de communication. On apprend des langues. Ma tessneḍ, acini, Tafat, wet azrem s aqerru, s'il te plaît. Ah bah, azrem s aqerru, c'est l'arabo-islamisme i yenɣan taqbaylit. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt. Tanemmirt. Lwennas Rebelle, ur ẓriɣ ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal taggara. Ad k-iniɣ tanemmirt a gma Igawa, kečč i ɣ-ifkan asiweḍ, afud igerrzen, tanemmirt i leqdic-ik, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt i kunwi i d-yulin, tanemmirt i kunwi i ɣ-d-yeggaren afud, tanemmirt i kunwi. Tanemmirt a gma Igawa. Tanemmirt. Tanemmirt a Tafat, tanemmirt i keččini, ass-ik d ameggaz. Tanemmirt. Tanemmirt. Leqran d lekdeb, azul keččini, ansuf yes-k. Azul a Igawa, azul merra. Aql-i daxel véhicule, ma yella teẓriḍ cwiya kan ṣṣut, ini-yi-d. Tura ma yella tebɣiḍ ad tesweḍ tiɣri-k, nessuref-ak. Acu ad d-yettuɣal ṣṣut-iw, ad ɣelqeɣ amikru-inu, mmeslay. Vas-y, vas-y. Azul, azul merra, azul, ṣaḥa tuččit-nwen i merra. Akken neẓra, Remḍan-agi-ni yettuɣal-d yal aseggas, am akka s-yeqqar winna. Nekni yal aseggas aql-aɣ dagi-ni ad aɣ-d-yaf ayma d asma ulac-aɣ, mais ad nečč, ad nsew. Ass-agi j'ai appris, yiwen uqcic ar ɣur-neɣ yeṭṭaxer, walaɣ-t seg lina, yenna-yi-d d ayen ur yergin ur yesɣar Remḍan-agi-ni. Et pourtant, ya Igawa, amel-iyi acḥal i s-hedreɣ ɣef tineslemt, iqqar-iyi-d, a tedrewceḍ keččini, acu k-yuɣen akka? Ass-agi-ni, yewweḍ-iyi-d lexbar, d netta s yimi-s. D lḥaǧa mi ferḥeɣ aṭas, aṭas. Donc, le résultat ad d-ittuɣal. Tanemmirt a Igawa, ad adreɣ axaṭer kina aql-i d axeddam, ar taswiɛt ma yella mazal. Tanemmirt a Leqran, tanemmirt i keččini, acu ttḥadar iman-ik. Tanemmirt. Voix des idées. Ansuf yes-k, azul. Azul fell-awen a Igawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Ass-ik d ameggaz, azul. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ ɣef yiwet n lɛefsa akken, est-ce que vous l'avez remarqué, taggara-agi, ala heddren lɣaci, qqaren belli Dariǧa, qqaren Dariǧa, qenɛen iman-nsen, qqaren Dariǧa-agi mačči d taɛrabt, qqaren c'est une langue nneɣ. Tamaziɣt. Ẓer, qqaren c'est une langue nneɣ, Dariǧa, s taɛrabt, heddren s taɛrabt, qqaren mačči d taɛrabt, nekkni nettabaɛ Aɛraben, acu kan Dariǧa-agi c'est une langue nneɣ, ẓer ansi tt-id-wwin. Tura c'est un but, hein, Ccix Lḥesnawi, asmi t-steqsan en 66 di rradyu, ar Ḥamid, imi teẓriḍ yecna s taɛrabt, yenna-yas acu tagi nneɣ, s taɛrabt nneɣ. Mi taɛrabt-agi quand même yellan d tt-id-wwin. Syin, acu dderǧa-agi teččur d tamaziɣt, teččur akk, ur teqqim ara d taɛrabt. Teččur d taṭerkit, teččur d l'espagnol, teččur d l'italien, teččur d tarumit, teččur d tamaziɣt, d wagi, teččur d taɛrabt. Yerna ad d-nini amur ameqqran d taɛrabt. Taɛrabt. Imi d taɛrabt d awal n lǧennet, d awal n Allah, d tutlayt n Allah. D'accord, ihi, ay Agawa, tanemmirt, asteqsi. Dagi yellan, atan xaṭer, yerna s tidet, teččur d l'espagnol, mais vraiment, teččur d l'espagnol, teččur d l'italien. Certainement, yella deg-s du corse, yella deg-s du patois, yella deg-s, teččur akk-nni, acu d akka, tella deg-s taɛrabt s waṭas. En tout cas, mačči d la langue i nezmer ad tt-nerr officielle akk tagi akk. Ulac, ur teqqin ara, xaṭer mi ara tuɣaleḍ, atan acikur, agawal-agi ucikur. C'est quoi un chicour? Ayen han yettwabdar ssnen-t akk yimdanen ass-agi. C'est quoi? C'est tarumit, chef de cour. D acu d antique? Antique, c'est intact. Ouais. D tarumit. Yerna llan akk imeslayen s l'espagnol, s ṭṭelyanit, teččur. Am akken teččur daɣen d taɛrabt. Ih. D'accord, ihi. D à peu près, après, ma llan imusnawen i izemren ad aɣ-d-rnun, ad d-alin, ad aɣ-d-inin, ad nelmed. D'accord, tanemmirt-inek ay Agawa. Tanemmirt i kečč i d-yulin ar ɣur-i, tanemmirt i wafud i d aɣ-d-teggarem, i d aɣ-d-tettakem, cwi qerba lmul. Usni d usirem, azul. Tamusni d usirem. Azul, azul a gma Agawa. Azul kemmini, ansuf yes-m, azul. Azul i watmatin ad d-isellen, ssarameɣ ass-nwen igerrez. Ad wen-d-fkeɣ si tiktiwin-inu, surfet-iyi ma ur yeɛdiɣ ara tiktiwin yid-wen. Ad ṣubbeɣ. Ṣafi, nekkini tamezwarut timezwura. Sliɣ-d i teqcict-nni d-yettmeslayen Lina, tenna-yak belli tutlayt, c'est pas important, tutlayt, akken i k-yehwa ad teɣreḍ, weltma Ḥebbu, bɣiɣ kan ad am-d-iniɣ belli taɛrabt ur tesɛi lfayda ɣer liser ur tenǧir tirga, ur tesnernay di tmusni. Llu, llu! Ok, neɣra di tmurt-nni, nruḥ ar tmura n medden, ldiplum-nneɣ yeswa zéro. Ṣafi, nɛawed-d leqraya si lqaɛ. Yukan nesɛa tutlayt iṣeggmen, ad nɣer am nekkni am medden, aniwer terriḍ ldiplum-inem ad testeɛref s tmura. Ṣafi, weltma Ḥebbu, ldi-d allen-im skud mazal tafat. Ma yella d tamsalt-agi n Remḍan, bɣiɣ kan ad d-awiɣ sur le côté scientifique ay atmaten, Remḍan-agi continuous neɣ Remḍan-agi n waggur sans arrêt, ad wen-d-iniɣ ay atmaten, d win ixedmen axeṣṣar di tezmert-nwen. Tebɣam ad tuẓumem, uẓumet, tebɣam ad tuẓumem, ur tuẓumet ara, nekkini bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ le côté scientifique seg-s. Amdan, ma yella le BMI-ines, le BMI, c'est les calculs i yellan gar teɣzi n umdan akked tuzert-ines, acḥal i yewzen. Ma yella iḍḥa-d numéro-nni seddaw 21, amdan-nni ur ilaq ara ad yuẓum. Axaṭer ma d agla yuẓam, il est à risque, yezmer ad ikulapsi, yezmer ad ixdem axeṣṣar di lkor-is. Tin yernan ɣer-s, les cellules humaines, le corps humain, amur ameqqran deg-s d aman. Ṣafi, ma d agla teqqimeḍ ay amdan ur teswiḍ ara, lkor-ik ad idéshydrati neɣ ad yekkaw. Tesɛiḍ risque i waṭas les problèmes dinna. Tin yernan ɣer-s daɣenni, amdan yesɛan BMI de 24 tasawent, lmeɛna-ines iɛedda i le poids normal, yekcem di le domaine-nni lqewwa, acu ma qqaren lqewwa, yezmer ad yuẓum ma ilaq ad yili d Remḍan-nni, aṭas n les programmes i yellan, ma yella yiwen qqaren-as 5-2. 5-2-agi, lmeɛna-ines ad teččeḍ lmakya-inek normal pendant 5 jours, umbeɛd 2 jours ad teččeḍ kan entre 500 et 600 calories. Calories-agi, ccɣel am akken ad d-tiniḍ d la force ad d-tekkseḍ seg wučči. Amdan ixeddmen iḥwaǧ ad iseɣ les calories, xaṭer lkor n umdan ur ileḥḥu ara kan akka kan s l'air. Iḥwaǧ les calories umdan, surtout amdan ixeddmen axeddim ẓẓayen, amdan yessexdamen allaɣ-is, axaṭer allaɣ n umdan yettḥwiǧi aṭas n l'énergie neɣ aṭas tezmert i wakken ad iddu. Ṣafi, ma teččeḍ akken amur ameqqran n wayen akken i teččiḍ ad iruḥ s allaɣ-ik. Tin yernan ɣer-s ay atmaten, ma tuẓumeḍ akkagi, wagi ma qqaren intermittent fasting en anglais, neɣ intermittent fasting, ẓer amek ad d-tiniḍ en français, quelque chose comme ça. Ccɣel am akken ad d-tiniḍ mačči lḥaǧ ikemyen sur place. Ttiyin des ṭṭebba i yettsupervizin, i yettqaran imuḍan ma xeddmen annect-nni, i wakken ad ten-ɛawnen lkor-nsen ad issefsi tasemt-nni i yellan di lkor-nsen, i wakken ad d-awin le bénéfice. Tasemt i wakken ad tefsi, acu ma qqaren hydrolysis, bac ad tessefsiḍ lḥaǧa i yekcem di lḥaǧa n la chimie, ad tferqeḍ des, bya des nature de lḥaǧa meqqren ad tt-terreḍ d tamecṭuḥt, hydrolysis ad tferqeḍ. Ṣafi teḥwaǧeḍ aman i la réaction-nni i wakken ad teḍru. Tin yernan ɣer-s daɣen-nni, ṣafi amdan ma d agla ur itess ara aman, lecɣal-nni ur d-ḍerrun ara, hydrolysis-nni ur d-iḍerru ara. Ṣafi fatty acids-nni yekli ur tuɣalit ara d timecṭaḥ i wakken lkor-ik ad t-id-idigaji ay amdan. Tin yernan ɣer-s daɣen amdan yeqqimen yaẓ toute la journée, umbeɛd mi d-iḥḍer yiḍ ad iɣyeb, ẓriɣ nekkini aɛewdiw neɣ ẓriɣ amdan itetten aṭas izeggan amek i qqaren, umbeɛd lkor-is ayen akken yakk ay yečč umdan-nni, déjà tamezwarut timezwura, aql-ik tḍurreḍ lkor-ik sur place. Acimi? Xaṭer tamezwarut timezwura, ma yedden kan akken kan ad teččeḍ kan ciṭṭaḥ n ccerba, ad qebreɣ, mais umbeɛd imdanen ad tetten presque ama yuli wass. Déjà lkor-ik ur yerri ara i wannect-nni, tin yernan ɣer-s ad teṭṭseḍ, ur tefkiḍ ara lweqt i lkor-ik i wakken ad yessexdem akk annect-nni akk i teččiḍ, tin yernan ɣer-s imdanen ur tetten ara akken iwata. Ad tetten znabiya, ad tetten akk les sucreries, ad tetten akk lḥaǧa yeqlan, ad tetten akk, umbeɛd lkor-ik, mačči d nnfeɛ i tenfɛeḍ, zun tɣiḍ ad s-tiniḍ, "Ah, uẓameɣ nnfeɛ lkor-iw." Au contraire, d timenɣiwt ad tneqqeḍ petit à petit. Acimi? Axaṭer ayen akken yakk i teččiḍ tamezwarut, tamezwarut i wen-d-nniɣ, lkuran-nwen ur t-yettprosesi ara correctement. Le pancréas-nwen tesbabbem-as ayen umi ur yezmir i wakken ad yizmir l'insuline ad d-iffeɣ correctement, l'énergie, ad yawi sskeṛ-nni à les cellules, les cellules akken ad sxedment l'énergie-nni. Déjà taguni-inek aql-ik-id terwiḍ-tt, lkuṛ-ik atan terwiḍ-t, le pancréas, en parlons pas, déjà le risque n diabète ad yali d asawen, ad yaweḍ s igenni. Tura, ma yella amdan ibɣa ad as-yini nekkini, ahan ad ččeɣ s tin, ad ččeɣ lxeḍra, ad ččeɣ aksum ur nesɛi ara tassemt, ad ččeɣ akken iwata. Dinna tzemreḍ ad s-tiniḍ peut-être, ahat ad d-awiɣ le bénéfice ma yella contrôliɣ iman-iw. Mais momentairement kan, axaṭer il suffit kan ad tɛeddiḍ une période, lkuṛ-ik ad ibdu, acu ma qqaren, la réserve. Axaṭer ad iẓer belli d yaẓ i d-iteddun, ad yuɣal ayen akken yakk ad teččeḍ, ad ibdu lkuṛ-ik ad t-ijemmeɛ. La preuve, ma taṛumarkim llan imdanen di Remḍan ad ttganin le poids. Tura, le point nniḍen, ad nuɣal daɣen s imdanen yettidiren di tmurt, imdanen yettidiren di tmurt msakit, amur ameqqran, ur zmiren ara msakit ad d-aɣen même pas kilu n lestak i warraw-nsen. D aqrur amecṭuḥ déjà, ur tettazmareḍ ara même pas ad d-tawiḍ cṭaḥ n weksum ad t-yečč, inat. Xaṭer amdan ma itett, ilaq ad yečč, am akken ad d-tiniḍ tura, tiremt iɛedyen, ad tesɛu les protéines, ad tesɛu les carbohydrates, ad tesɛu aṭas n lecɣal ad d-ikecmen deg-s, bac lkuṛ n wemdan ad yennerni akken iwata. Safi, imaginez-vous, ma d agla ad s-tebduḍ uqrur meẓẓiyen, à l'âge de 10 ans, à l'âge de 12 ans, lkuṛ-as iman-ik yebda yettdemandi beaucoup plus d'énergie, beaucoup plus de protéines et tout, i wakken ad idéveloppi akken iwata. Keččini ad as-txedmeḍ Remḍan aqrur-nni déjà, aql-ik déstabiliseḍ akk le métabolisme-ines. Ad as-tefkeḍ tiyita aqrur-nni, yezmer lḥal ad iɣyi, yezmer lḥal ad idéveloppi des maladies, ur tezmireḍ ad t-tcontrôliḍ, comme daɣen i ttiyin imdanen, l'acide, l'estomac-nsen, ma qqimen akk akken i laẓ toute la journée, yezmer l'acide-nni s yiman-is ad yattaki le stomach lining. Xaṭer yettili ccɣel, am akken awen-d-iniɣ tura ccɣel uraḥ ruḥ, si je peux dire ça, yettili di l'estomac, yesprotéger l'estomac. Mais ma d agella ulac lmakya, neɣ ur itess ara umdan aman, axaṭer aman zemren ad balansin des réactions chimiques. Zemreḍ ad ten-tconsidéreḍ comme un acide ur neǧhid ara, zemreḍ ad ten-tconsidéreḍ comme une base ur neǧhid ara. Safi, ma d agella il y a un acide, il réacte am la base, ma d agella tella la base, il réacte comme un acide. Safi, ma d agella l'estomac n wemdan il est vide, et il faut savoir que c'est possible, win yesɛan un ulcère déjà, neɣ win yesɛan, yellan ɣef ssebba, l'ulcère-nni yezmer ad s-inqeɛ l'estomac-ines. Tura nuɣal daɣen à le côté bouge, amdan ur ntess ara aman di la journée, idammen-is ad uɣalen ad iẓeyyen, lkuṛ-is, ul-is, ma d surtout ma d agella d win yesɛan problème bouge déjà, il est au risque, mačči kan ad yesɛu blood clots, amek ad d-nini blood clots? Tikerrasin idammen. Tikerrasin idammen, tezmer ad as-tefk tiyita s ul, tezmer ad as-tefk tiyita s allaɣ. Safi, aytmaten a tiyessetmatin, tadyanit d tugdi, mačči d tadyanit. Axaṭer tadyanit ad k-inin, mu tuẓameḍ ara ad truḥeḍ ɣer lǧihennama, mu texdimeḍ ara akka ad truḥeḍ ɣer lǧihennama. Aytmaten, tadyanit d tadyanit n leḥmala, amek akken i ɣ-tt-id-ǧǧan imezwura-nneɣ. Axaṭer win ibɣan, akken i k-yeqqar win, win ibɣan ad iẓur yemqam, ad izwir seg at uxxam. Win ibɣan ad izwir, axaṭer Rebbi ur ɣ-iḥwaǧ ara nekkni win ad s-nexdem lxir. Neḥwaǧ ad nexdem lxir deg yiman-nneɣ. Axaṭer ma yella xedmeɣ iman-iw ayen yelhan, xedmeɣ i lǧar-iw ayen yelhan, la société tṣeggem. Axaṭer annect-agi irkelli asexdam ayen la religion, bac akken ad hudden ayen akken i nesɛa, ayen akken i nesɛa i ten-ijjinin. D acu i nesɛa? Nesɛa taqbaylit, nesɛa aẓar, nesɛa kullec. Safi, aytmaten a tiyessetmatin, ad nḥerz ayen nesɛa, ama d iles, ama d ayen yellan. Axaṭer ma d agla kksen-aneɣ ayen nesɛa, ad ɣ-rren am nitni. Nitni ur sɛin ara aẓar, teẓram ansi d-cebblen, awal-iw ar d aqim ad di talwit. Tanemmirt, tamusni. Tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ, neɣ awi talwit yid-m, ma yella ur testufaḍ ara. Tanemmirt i kemmini. Diana, ad kem-ssurfeɣ a Diana, ad s-fkeɣ awal i Yas, Masinisa i tessurfeḍ daɣen. Azul a Yas. Yas, active le micro. Ad k-nceggeɛ tinubga, ma yella d ugur usawaḍ. Yas, tlata, sin, yiwen, ulac. Diana, atan awal ɣur-m. Tanemmirt-ik a Yigawa. Franchement, elle m'a complexée, tamusni, hein. Teẓra tamusni, d tamusni, teẓra f ayen fayeg tettmeslay. Tabaḥant, tewɛer, tewɛer mliḥ, mliḥ. Nekkini bɣiɣ kan ad mmeslayeɣ ɣef la citoyenneté, ayɣer i ncudd annect-agi ɣur Sidi Ṛebbi, saḍwi t-iẓran, saḍwi t-issnen, saḍwi i iruḥen yuɣal-d, sḥusfeɣ mliḥ, mliḥ d akken Iqbayliyen cudden tinekkit-nsen ɣur Ṛebbi-agi yessnen, Allah. Surtout tulawin, surtout, surtout tulawin. Nekkini, je suis une féministe, d akken ttnaḍaḥeɣ ɣef teqbayliyin, ccetla n yemma, Ccetla n yessi, ccetla-w nekkini, ssarameɣ d akken tiqbayliyin ad llint allen-nsent, ad walint d akken lislam iḥeqer-itent mliḥ, mliḥ. U ḥemmleɣ lburak, ḥemmleɣ ccerba, d akken c'est pas ça qui donne l'identité. Voilà, ay Agawa. Tamusni, tanemmirt-is tameqqrant. Akken ad k-tt-id-fkeɣ i keččini, ay Agawa. Tanemmirt a Diana, tanemmirt i kemmini. Voilà, j'ai beaucoup appris avec toi, franchement, hein, nekkini, je suis athée depuis la naissance. Jamais, jamais uẓameɣ. Pourtant, widen i d-iqqaren d akken imrabḍen d inselmen, non. Nekk d tamrabeḍt, mačči d tineslemt. Voilà, d taqbaylit kan. D ayen i yellan. Voilà, bien sûr, bien sûr, d ayen ibanen. D taqbaylit kan. Tanemmirt i kemmini. Ok, très bonne journée à vous tous. Ula d kemmini kif kif a Diana, awi talwit yid-m, tanemmirt. Masinisa n At Saɛid, azul. Azul ay Agawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Azul, ansuf yes-k. Azul, ssarameɣ tgerrzeḍ. Acḥal ayagi nesya ad d-nali, ulac, ur ɣ-d-tṣaḥeḍ ara tuɣaleḍ, aql-iyi dagi. Tuɣaleḍ très occupé, nsell-ak, Rǧilu, tu nous as régalé, ad k-d-iniɣ le côté artistique-inek, il est magnifique. Tanemmirt. Là, ketbeɣ pendant toutes les deux fois-nni. Et c'est vraiment, qqimeɣ di lxedma, là, tuɣaleḍ, la musique, la voix-inek, c'est incroyable. Allô ? Oui, suref-as kan i gma-tneɣ i d-yulin yeǧǧa amikru-ines. Mais c'est pas grave, maɛlic, maɛlic, d gma-tneɣ. Ngerrez-d zzedwa. Ah, dinna ṣṣeḥ, mais tewwiḍ d lmaestro, tewwiḍ-asen la cote dinna, tessuliḍ mliḥ le niveau. Dɣa ma akka d-yuli iminig, mazal awal ɣef, mazal awal ad iṣelli. Kul yiwen s wazal-is, s leqdic-is, c'est des artistes i sin, vous maîtrisez bien l'instrument, et puis la voix-inek, elle est vraiment extraordinaire, yerna tu joues très, très bien, il y a pas, ulac akk, ulac akk. Ah, d axbac kan. Tura keččini, lameɛna, à chaque fois akka i k-id-ncekker, tettarraḍ iman-ik di ṭṭerf. Xaṭer ma ttwaliɣ iminig, par exemple, amek yettweṭṭir, amek yettreyyic, et tout, ttafeɣ belli beɛdeɣ i tmusni-nni. Ala, mačči d ayagi kan i tesɛiḍ comme qualité. Azul fell-awen. Tura, deg umkan-ik i taḍen, deg umkan-ik, neɣ amek, ǧǧiǧ keckeṛ-nni, ya ɛibad a sidi. Ab, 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 ab. Oui, Massinissa. On fait pas la comparaison, keččini c'est un éveilleur de conscience, ay Agawa, nekkini, je te suis depuis 5 ans, et puis ḥemmleɣ ad k-sleɣ, lehdur-ik sɛan sser, sɛan lmeɛna, et j'aimerais bien que leqdic-agi-inek, keččini, armi tḥemmleḍ inselmen-agi Leqbayel, Iqbayliyen, i tebɣiḍ ad ten-tessakiḍ, ad sen-d-tefkeḍ tidet bac ad akin, ad ilin, ad sxedmen allaɣ-nsen s yiman-nsen. Et nesɛa akk une divinité en nous. Ur nuḥwaǧ ara aɣyul-agi n Muḥemmed neɣ wagi igenwan, akken i yi-d-yenna yiwen n lkulag dagi, yenna-yak tineslemt-agi, c'est un mode d'emploi. Nniɣ-as, ah bon, tuḥwaǧeḍ un mode d'emploi bac ad tɛiceḍ. Nniɣ-as, va chercher ta propre divinité. Ayen, nesɛa akk un Dieu en nous. C'est à toi de le faire sortir, de le faire valoir et de, ad txedmeḍ, isem-is, ta propre recherche, ad d-tafeḍ belli d akellex akk wannect-agi-nni. Et ad k-d-rnuɣ tayeḍ nniḍen, nekkini ḥemmleɣ Spinoza, j'adore Spinoza, le Dieu de Spinoza. Et d winna kan nekkini qui m'inspire, parce qu'il est dans la profondeur, la recherche de soi, la spiritualité, c'est, nekkini, je me retrouve mliḥ dans le Dieu de Spinoza. Et voilà, Remḍan-agi, nekkini, j'en parle même pas parce que c'est de la connerie absurde, là, à un niveau en 2025, mazal lɣaci heddren ɣef Remḍan. Mais c'est pas possible, lekdeb. C'est nekkini, pour moi, il y a même pas à débattre là-dessus, neɣ aller approfondir dans l'organisme-inek, ad truḥeḍ dans la science. Oui, on connaît, je suis un sportif, je connais les régimes intermittents, c'est quoi et tout ça, mais t'as besoin de boire de l'eau, et puis arrêtons avec, ils se goinfrent de toutes sortes de nourriture, 4 ṣṣbeḥ bac ad ččen seksu d yiɣi. Tu me parles d'un régime intermittent, c'est bon pour la santé, d lekdeb. Bon, gar tacciwin kan wagini, et puis voilà, nekkini, tanemmirt a Massinissa. Tixer kan, tixer kan, yumayen sliɣ-ak-in, tesserseḍ-d fell-aneɣ dagi di Lkanada, ayen iḍerrun dagi, d ṣṣeḥ neffer, ur d-neḥki ara. Tessuliḍ-d akk sserya-nneɣ, je t'en veux un petit peu. Après, la tt-id-yeqqar. Ur d-teḥkam ara acu yakk yellan din, tewwim kan isem-agi n cciɛa-agi atan di Kanada. Kanada. Ḥlil, lulu, iberdan akk cergen. Dɣa ma iɛeddi daɣen adfel-agi i d awen-d-iseqqa tikkelt-agi, ur ttɣimin les trottoirs, ur ttɣimin iberdan, ad tdegdeg akk ddunit. Eh ben, ayen akken i k-teḥkiḍ d ayen iḍerrun dagi, ulac tuffra, ulac ayennat. Mais nekkini kerheɣ acetki, lɛebd yellan. Ala, ala, ula yiwwas ur d awen-d-nesla tcetkamt. Akka, imi di Kanada i tellam, ur tesɛiḍ acu ken-ixuṣṣen. Wissen kan les 25%-agi wen-yessuli Trump, amek ara teḍru yid-wen? Atan, il y a des produits américains qui sont dans les alcools-agi, par exemple, kksen akk les tablettes-nni, les vins-nni américains. Kksen-ten pour l'instant. Mais di lemḍar. Ma tkemmel akka, sul ad tt-nefk awal i MS, Massinissa, qqim, akka ad d-yezzi wawal. Acu ma tkemmel akka, ara ternum ar les tribus, les autochtones, ar din, ar din, tili l'avenir-nwen. Bla Rebbi, ar tuɣalem s iqiḍunen, le dieu, isem-is winna, le totem-nni akken i tt-ttɛebbiden, ḥṣut kan. Nekkini tefkiḍ. Alors, ça, anticipe, anticipe, ruḥ truḥu cwiṭ de temps en temps, truḥu les tribus, yakk les Indiens, les autochtones, sɛu tamusni dinna, akken ma teḥḍer-d dqiqa taneggarut, xerṣum teẓriḍ ɣur ara truḥeḍ. Ad tesɛuḍ leɛbab ɣef yiman-ik. Axaṭer tili d taggara-nwen, ideflawen. Ad s-nefk awal i MS, a Massinissa. D'accord, ulac bugur, yagaw. Tanemmirt i keččini. Azul fell-awen, azul a MS. Azul akk wigad i ɣ-id-ismeḥsisen. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir, taqcict-nni n zgelli, i k-yennan i d-iheddren ɣef la tolérance. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ lukan tella la tolérance, tili ur tteɣlaqen ara akk Lezzayer i ccher n Remḍan. Ur tteɣlaqen ara akk tiḥuna, ur tteɣlaqen ara leqhawi, ur tteɣlaqen ara les restaurants, lukan tella la tolérance. Mi ulac la tolérance, eh ben, bessif, bessif, kullec yeɣleq, kullec, c'est-à-dire, même nutni ɣelqen-ten, tu vois. Ma ɣelqen le visuel, rnan ɣelqen win yettxezziren akken. Win akken yettxezziren akken, ɣelqen-as aqemmuc-is, ɣelqen-as allen-is, ɣelqen-as kullec. Voilà. Et bɣiɣ ad s-d-rnuɣ wayeḍ, ma tebɣa ad twali la tolérance, ma tebɣa ad tissin anta nettat, gentiment, ad texzer kan nnekwa-s. Ma s teqbaylit i tura, neɣ s tina i ɣ-ikulunizin, neɣ s taɛrabt. Voilà. U bɣiɣ ad d-ḥkuɣ taqsiṭ, une histoire vraiment réelle, hein, qui m'est arrivée, nekkini yakk d mmi-s n uma. Bon, ttɛiceɣ ailleurs, mmi-s n uma-agi, elle a perdu son père. Alors, de temps en temps, ssawaleɣ-as akkagi, ad ẓreɣ amek, anda yessaweḍ, amek iga, wihin tihinna. Ihi, ceyyɛeɣ-as akkagi, amek ad k-d-iniɣ, des textes, des trucs à lire, tout ça, des livres. Netta d acu i d-yettceyyiɛ? Yettceyyiɛ-iyi-d wid, amek i s-qqaren akk, les islamistes-nni akk, l'Arabie Saoudite, akk lecyuxat-nni akk, l'Arabie Saoudite. Azhar. Lǧameɛ Lazhar, ala iččumar kan d lewḥuc. Ṭuyur lǧenna. Yettceyyiɛ-iyi ṭuyur lǧenna. Ihi, nniɣ-as peut-être ahat abrid kan, ahat ur ifaq ara, neɣ wihin tihinna. Ihi, ziɣ meskin, ziɣ ččan-as akk lmux-is. Ččan-as akk lmux-is. Aya, sɛiɣ gma da, dagi l'Europe, nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as, ɣer Ttmaṣar, acu yeḍran yid-sen akkagi, yenna-k ɛni armi d ass-agi? Nniɣ-as d'accord. Aya, tella tameṭṭut-is ur tettrusu la lḥiǧab, ur tettrusu rien du tout. Isif-as, tettrusu, amek i s-qqaren, afulard, wihen, tihen, yernu jeune, yernu meẓẓiyet. Aya, taqcict-agi-nni teɛqel mliḥ, teɛqel mliḥ, ur tebɣi ara yeɛni ad d-tawi, amek i s-qqaren, ccwal, ad d-tawi, am akken netta ḥettmen-as, netta iḥettem-as, tu vois. Tellement que l'environnement-nni, c'est fermé, c'est fermé, c'est un cercle vicieux. Ihi, ceyyɛeɣ-as un message, nniɣ-as lukan ad tuɣaleḍ ad yi-d-tceyyɛeḍ wigi i d-tceyyɛeḍ akkagi, ad blokiɣ Rebbi-k, ur tettuɣaleḍ ara akk ad twaliḍ ɛemmi-k, nniɣ-as c'est fini. Ttu-yi. Dɣa yenna-yi-d, teẓriḍ, yenna-k, kul yiwen akken i s-yehwa ara iɛic, keččini ɛic ddunit-ik akken i k-yehwa, nekk ad ɛiceɣ ddunit-iw akken i yi-yehwa. Maɛlic, nniɣ-as allez, blokiɣ-t. Blokiɣ-t waḥed aseggas. Waḥed aseggas, nekk sans pitié, hein. Blokiɣ-t waḥed aseggas, comme par hasard, comme par hasard, yebɣa ad iruḥ ar dagi. Yebɣa ad iruḥ ar dagi-nni, waḥed 2 mois à peu près, yenna-d ihi, yenna-d a ɛemmi, yenna-k ad nali ɣer dinna, ar lɣerba. Nniɣ-as d'accord, nniɣ-as ali-d. Nniɣ-as ali-d, mi ara d-taliḍ, laɛi-d. Ihi, yewweḍ-d, mačči d winna i ttwaliɣ, mačči d winna i ttwaliɣ asmi heddreɣ yis par Messenger, par Skype, i teswiɛt-nni, par WhatsApp. Ihi, yewweḍ-d, au bout de 10 jours, yettruḥu ɣer gma-agi, iqerreb ar wanda i zedɣen akkagi, i sin yid-sen, nekk beɛdeɣ fell-asen. Yettruḥu ar ɣur-s, gma-agi, déjà, ceyyɛeɣ-as déjà les vidéos-inek. Déjà, ceyyɛeɣ-as les vidéos-inek, yeẓra, c'est-à-dire akka am nekkini, werǧin yeẓẓul, werǧin yuẓam, werǧin, c'est quelqu'un diɣ yeɣran, mačči d bnadem, mačči d bururu kan akkagi tɣalaṭa. Yernu d imrabḍen i k-in-iheddren akkagi. Aya, nniɣ-ak ceyyɛeɣ-as les vidéos-inek, ihi iruḥ, yettruḥu ar ɣur-s, comme iqerreb ar ɣur-s, yettruḥu ar ɣur-s, i dɣa gma-agi, ulac, nniɣ-ak-id, il est tolérant, c'est un bon vivant aussi. Ihi, yeqqim akkagi, ixdem-d imensi, wihen, yernu ixeddem takuzint bien, kullec. Ihi, yessers-d akkagi, yeččur-itt-id d lxir n Rebbi. S ccrab, s lbira, s kul leḥbuba. Ihi, mi s-gma-agi, yeqqim kan akkagi mebɛid, akkagi yettxezzir. Yernu yewwi tameṭṭut-is, yewwi, yesɛa mmi-s, a sidi, tinna, yeqqim ɣer ṭṭabla. Dɣa yenna-as gma-agi, yenna-as, uqbel, yenna-as, ad k-ttɛeddiɣ yiwet la vidéo, ad s-tesleḍ. Ad s-tesleḍ, umbeɛd, c'est à toi de voir. Yesɛedda-yas-d la vidéo-inek. Agawan at Masensen, imir, yezmer-asen ugawa. Asmi Facebook akk wihen tihenna, yesɛedda-yas-d la vidéo, dɣa, ihi, netta, amek i s-qqaren, imi i yesla akk i lḥadit-nni, amek i ttefsir-nni akk n Ṭabari, n Muslim, wihen tihenna, ihi, yenna-as ziɣ d wagi, yenna-as ziɣ d wagi, yenna-as d wagi i d Leqran. Ẓriɣ, ur yerni ara même pas, ad twaliḍ, yeɛni, amek i s-qqaren, l'endoctrinement, ur yerni ara même pas, ad d-nini, yenna-d gma-agi, waḥed 20 minutes après. Waḥed 20 minutes, yesmar-as-id lkas n ccrab, yeswa-t. S tezmert-is. Ad twaliḍ, yeɛni, l'hypocrisie. Ad twaliḍ, non, dinna ad twaliḍ, yeɛni, l'hypocrisie n bnadem, ticki tɛiceḍ i la société fermée. La société fermée, akken akk i llan, vraiment, ma twaliḍ lǧar-ik, ma twaliḍ, amek i s-qqaren, tes voisins dans ta ville, daxel le village-inek, akken akk i llan, lxuf, ayen, tihenna, dɣa tteddun kan msakit, tcerreb akraren. D ayen i yellan, MS, d ayen i yellan, d ayen i yellan. I tura nniɣ-ak-id, tura yettabaɛ-ik, Srid, MS, MS. Teḥkiḍ-aɣ tamacahut s teɣzi, iminig atan ur yeqqim ara iṣub, yerǧa nnuba-s yuɣal iṣub. Semḥ-iyi. Ur tettut ara iman-nwen, ur tettut ara iman-nwen, ulac fell-as. Imi d Masinisa wis tlata i d-yulin, azul a Masinisa. Azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini. Ay tesleḍ bien? Igerrez, azul. Twalam aqrur amecṭuḥ ma ad yehlek. Ad s-tefkeḍ ddwa rẓagan, ur yezmir ara ad t-yečč. Obligé ad s-terreḍ lḥaǧa ẓiden bac akken ad t-yečč. Ad s-terreḍ cwiṭ tamemt, ad t-tẓiẓdeḍ. Par exemple, neɣ ma tebɣiḍ yiwen ad s-tefkeḍ le poison, ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ le poison directement, neɣ ma ulac, ad ifiq. Alors, obligé le poison ad s-terreḍ di tgaṭut, mille-feuille neɣ lḥaǧa akkagi. Alors, lubb lmawḍuɛ, akken qqaren di ddin-agi, ddin-agi nitni, zeɛma, c'est-à-dire, tametti-s d Ṛebbi, liman, arkulli. Mais ṣṣeḥ arkulli d les lois, les lois. Parce que aproblème di ddin-agi, c'est les lois. Ma teɣreḍ mliḥ les lois n ddin-agi, ad tfiqem belli d irgazen i ixedmen les lois-agi, u xedmen-tent i yergazen, c'est-à-dire 100%, hein. 100% les lois ttwaxedment par des irgazen, u 100% les lois ttwaxedment i yergazen. Ccɣel tilawin, am akkenni d lmelk. Neɣ c'est comme am ixerfiyen, am ttjur, am, elles sont pas am win yesɛan tifunasin. Exactement, exactement, akkenni, exactement. Ma kini ur tzemreḍ ad taɣeḍ rebɛa. D'ailleurs, nekkni neqqar-d yuɣ-itt, neɣ ad tt-aɣeɣ, ad kem-aɣeɣ. Neqqar-d awal-agi pratiquement normal, zeɛma. Même tilawin ssexdament, timɣarin, irgazen, ssexdamen akk awal-agi, yuɣ yelli-s n flan, yuɣ yelli-s n flan, ça veut dire ce que ça veut dire, ça veut dire d sselɛa, c'est une marchandise. Alors tura nekkni s yergazen, puisque les lois-agi ttwaxedment i nekkni yergazen, est-ce qu'on est prêt, parce que neṭṭef ayɣer ṭṭfen di les lois-agi n ddin? Parce que on est avantagé, par exemple, rien que l'héritage, on est avantagé. Alors keččini tura f dda Azzayri, par exemple, ad iqbel l'héritage-ines, ad t-yebḍu nnefṣ nnefṣ akked weltma-s. Af-d, af-d, ruḥ af-d. Yewɛer bac ad nbeddel les lois-agi. Nekkni aṭas tura i yettɛicin di tmura lberrani, atan nwala timura lberrani s wacu avancent. Avancent s les lois. Parce que ttɣiman ar ṭṭabla, xeddmen les lois gar-asen. Xeddmen les lois i yergazen, i tilawin, i yimcac, i iqjan, i ttjur, i lebḥer, i waman, kullec xedmen-as les lois. Nekkni nesɛa les lois siwa yergazen. Yerna argaz ar ɣur-neɣ ma iwala belli ad yexser l'avantage-ines, ihi, ad k-tt-id-yawi, wagi, tagi d ssira lejdud, amek ad neǧǧ ssira lejdud? Nekkni aql-aɣ en 2025. Mazal ur nfaq ara belli aql-aɣ en 2025, ddunit tura, avec tous les moyens de communication-agi, ad tettazzal, ad tettazzal mliḥ, mliḥ. Vraiment, on a raté la révolution industrielle, on a raté la révolution informatique, on a raté la révolution de l'information. Mais vraiment, nettrati kan, nettrati kan, parce que argaz yeggumma, argaz akk tmurt n Lezzayer, akk akken ma tella akk le tiers-monde-agi, yeggumma ad yebbuji si la position-ines. Et pourtant, lukan ad nbeddel les lois, yezmer ad yerbeḥ kter. Ad nerbeḥ akk, akken ma nella akk, akken ad nerbeḥ. Ad nniɣ-d awal-iw. Ẓer ma zemreɣ ad d-rnuɣ ɛla mkul ḥal ssmana-agi. Ad d-yezzi wawal, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, qqim-d yid-neɣ, ad d-yezzi wawal, ad d-ternuḍ. Wa kan ad k-d-nniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tessefraḥeḍ-aɣ bezzaf s la musique-inek. Nekk tura dayen ṭṭaxreɣ akk i la lecture, ṭṭaxreɣ akk i la politique, selleɣ siwa la musique. Ad tgerrez, aẓawan d ayen yelhan. Nɛna xedmen-t, jerrben-t di tisita, am akka d-yettwabder di les commentaires, ma d-tiniḍ au pluriel, mačči d tifunasin i ilaq ad d-tiniḍ tisita. Jerrben, xedmen ttjarib, xedmen ttjarib. Amek i d-yeqqar, maɛlic. D imeslayen akk, les synonymes akk, c'est une richesse. Ah, d tidet, d tidet. Ilaq ad ten-id-nejmeɛ akk. Tisita, igerrez. Acu bɣiɣ ad d-rnuɣ f le droit-agi, parce que ṣṣeḥ akked le droit, la souveraineté, wagi wawal-agi meqqar la souveraineté, ṣafi keččini ad tiliḍ libre. Kul yiwen il est souverain de lui-même. Kul yiwen yezmer ad d-issufeɣ les lois seg yiman-is. L'essentiel, bac ad d-nessufeɣ les lois, ilaq Ilaq ad tfehmeḍ belli nekkni kul yiwen il est producteur de loi. Am aqrur, ula d aqrur amecṭuḥ, yezmer ad k-d-iproduit les lois. Ilaq kan ad neqqim ar ṭṭabla, nmessel akk gar-aneɣ, kul yiwen ad ihder s nnuba-s. Aql-i coupé micro. Tanemmirt, Massinissa. Ad s-nefk awal i Ivi, villageois. Azul ay Agawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Nekk ddeqs-agi i k-tabaɛeɣ. Ad k-iḍfer wayen yelhan, tanemmirt. Deg mi telliḍ di Messenger, ma tecfiḍ s Messenger i d-tessalayeḍ, ẓriɣ. Facebook. Snat tikkal, ma Muḥemmed Ɛyun, yal tikkelt, sin iberdan-agi i k-id-ssuliɣ, tefkiḍ-aɣ axeṣṣar. Suref-as a villageois. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Bɣiɣ kan ad d-zwareɣ awal, ma teǧǧiḍ ay Agawa. Ini-d, atan wawal ɣur-k. Txemmeḍ-d un live waqil f Lkanada, i sliɣ, yuli-d yiwen ci akkagi, ur tbiɛeɣ ara, ur ẓriɣ ara acu d-tenniḍ, mais quand même. Sendiḍelli, Zeryan-nni qqaren. Sendiḍelli Zeryan. Mesliɣ-d akka cwiṭ, qeṣreɣ-d ɣef at Kanada, nniɣ-as ula yiwwas ur d asen-sliɣ sḥassfen-d. Acu, ziɣ, amek ara uɣent temkumda, ziɣ ideflawen, asemmiḍ, amek akken i yakulli? Ma tenniḍ adfel d adfel, asemmiḍ d asemmiḍ, mi yella ttawil. Dagi, Tura ma seg, acu kan seg mi ara yekfu udfel-nni, mi ara yekfu akk usemmiḍ-nni, tbeddu tizit, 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 tettɣimiḍ di berra, ur zmir ad d-tas yemma-k ɣur-k ar Kanada, Montréal, ad s-tiniḍ i yemma-k, yya ad neffeɣ ad nḥewwes tameddit-agi. Ala, nekk bɣiɣ kan, ayen bɣiɣ ad d-iniɣ f acu i walaɣ dagi nekkini. Ini-d. Ttmeslayeɣ-d ɣef les autochtones. Nekkini, je me considère comme un autochtone. Mais quand j'envoie des documents, tesɛiḍ le choix ad d-tiniḍ est-ce que tu es un autochtone, nekkini, je le mets comme quoi je suis un autochtone de mon pays. Xeddmeɣ-tt tagi. Mais walaɣ nekk, u xedmeɣ ɣur-sen les autochtones, pratiquement à 2000 kilomètres de Montréal, dans le nord du Québec. Teẓriḍ ɣur-sen, ay Agawa, ma tkecmeḍ ad d-teqḍuḍ, di les magasins-nsen sɛan deux prix. C'est les sommes qui sont affichés. Yiwen i les autochtones, sans aucune taxe, yiwen i wiyaḍ. Ttbanen, parce que les autochtones banen, am akken nekkni Leqbayel, ad d-tiniḍ Leqbayel nban di tmurt. Tfehmeḍ, nitni banen. Donc, sɛan ssuma-nsen i nitni, parce que c'est les autochtones du pays, tella ssuma i xeddmen partout au Québec i wid yettalin xeddmen ɣur-sen. Tis snat, la société tameqqrant i sɛan dagi di Lquebec, c'est Hydro-Québec. Hydro-Québec, nettat i yesɛicayen pratiquement le Québec grâce à l'électricité. Les barrages-nsen, deg wayla les autochtones i llan. Dinna i llan, j'ai visité, faut voir, ad twehmeḍ acḥal, c'est des barrages qui atteignent des dimensions incroyables. Hydro-Québec paye la location des terrains aux autochtones. Les autochtones ne payent pas l'électricité. Bac ad twaliḍ tamurt yesɛan lqanun, tamurt yesɛan, i iwalan, c'est-à-dire lɛebd i d-yekkren, tamurt d ayla-s, tefka-yas lḥeqq-is. Ur yi-d-qqar ara d annect-nni i ten-yeǧǧan, axaṭer d izumal deg-sen ma yehwa-yak, ttbanen, c'est des cas sociaux. Isem-is le taux de l'alcool ar ɣer-sen i yella, la drogue ar ɣer-sen i tella. Vrai ou faux? D ayen yellan, d ayen yellan, awa d ayen yellan. Ẓriɣ, nekk, j'étais chef de projet. Wagi, je te le confirme, Agawa, yerna-d, juste pour dire ce qu'il vient de dire, c'est une réalité, c'est vrai, voilà. Juste, entre parenthèses. Allez, vas-y, continue. Je vais pas tarder. D ayen yellan, Agawa, parce que ils ont été opprimés zik. Les autochtones-agi, nɣan-ten ar ass-a n wussan, mazal ad ttafen les corps, i xedmen deg-sen, ayen xedmen deg-sen, les chrétiens, am akka xeddmen tura inselmen deg-neɣ. S ṛṛuḥ uqadus. Ayen xedmen deg-sen les chrétiens, xedmen-t deg wiyaḍ, c'est-à-dire, même des, ma d-tenniḍ, ceux qui sont pas autochtones, ils ont souffert de la chrétienté, mais nitni kter, nitni, ils ont, ẓriɣ, ad ilal yiwet ad d-tarew, ad s-kksen mmi-s. Ttawin-ten, non, ils ont souffert durant les années 60, durant les années 50. Ar ass-a n wussan, mazal ttmeslayen f annect-agi, mazal ad ttafen des corps, mazal ad ttafen des cas. Donc, nitni, c'est vrai, ayen i d-tenniḍ, la drogue et tout, nekk xedmeɣ dinna, j'étais chef de projet de construction. Ma ten-txellṣeḍ, ḥṣu belli azekka-nni, neɣ balak 2, 3 jours après, ur ttbanen ara. Ala la drogue, ala tissit, ala akka, dayen, ils ont été opprimés, je sais pas qui d-kkren, et c'est un fléau qui touche vraiment la communauté-nsen. Nekkni ad d-yerna di les commentaires, nekkni amek i d-yenna Lwennas, ini-as nekkni ad aɣ-bennun leǧwameɛ yal ass. Yellan, d ayen yellan. Donc, je pense que c'est une, parce que acu kan nekkni, tamurt-nneɣ ur tefka ara, ur tefka tamurt-agi, ma tekkes-aɣ, ad d-tas ad k-tesserɣ, yerna ad k-tini d kečč i yesserɣen iman-ik. Nekkini mi selleɣ lɣaci ttmeslayen les incendies de Kabylie en 2021, yemmut yiwen. Seččeɣ times, seččeɣ times. Amek yemmut yiwen? Yemmut yiwen. Il y a 500 morts, balak kter, ils n'ont jamais fait de constat réel, acḥal yemmuten, acḥal yewwḍen, vraiment, d tiyemmatin ruḥent, d igerdan ruḥen, d imɣaren ruḥen, ak qqaren yemmut yiwen, nɣan yiwen di Larebɛa Tiraten. Times. Aṭas umi selleɣ, akini yemmut, talwit akken qqaren, yemmuten. Yemmuten lukan d aqbayli ceɛlen times. Aɛrab, aqbayli li ceɛlen rẓan. Wallah, acu as-xedmen? Xemmem kan ɣef tagi, lukan d aqbayli i tt-ixedmen, ẓer anda d-iniɣ, di Mestɣanem, neɣ di Lǧelfa, neɣ deg winna. Donc, tamurt-inna tenɣa-yaɣ, ur ɣ-d-teǧǧa acemmek, ahan srewleɣ, nekkini ffɣeɣ-d si tmurt, tɛedda 50 sna rewleɣ si tmurt, f arraw-iw rewleɣ. Bac ad d-uɣaleɣ ɣef wayen i ɣ-yuɣen. Ččan, i ɣ-yuɣen nekkni, bon, taqcict-nni zgelina, ttuɣ isem-is-nni d-yulin ad tettmeslay ɣef teqbaylit, elle a 22 ans, teqqar, bon, je me dis qu'elle a 25 ans, que c'est la génération 2000. Il faut savoir que wid yesɛan, tura akkagi zemreɣ ad d-iniɣ, wid yesɛan 35 ans d akessar, kkren di l'état d'urgence. Ils n'ont pas connu que l'état d'urgence. L'état d'urgence a été instauré en Algérie depuis les années 89, 90, je pense, juste avant ma d-yekker ccwal-nni. Donc, wigi, ils n'ont connu que l'état d'urgence. D ayagi i ssnen. Donc, vraiment, rnu l'école, amek i d-tban, rnu leǧwameɛ, d acu i ttmeslayen, rnu la télé, acu i d-teqqar, d acu i tessen meskint teqcict-agi, elle connaît rien. Elle connaît rien. Nekkini kkreɣ-d gar Yeɛraben i d-kkreɣ. Nekk cfiɣ am ass-a mi kecmeɣ leqraya, ad d-awḍeɣ s axxam, yemma i d-tini, taɛrabt-agi ad tettmeslayeḍ si tewwurt ar berra. Ad tkecmeḍ s axxam, ulac awal n taɛrabt. Nekker-d parmi les, di tmura n Yeɛraben i nekker, din i yella baba, din i ixeddem. Aṭas n Leqbayel i yettruḥun un peu partout en Algérie. Nniɣ-ak, dagi i yeṭṭfen d tayemmat, d tayemmat i yeṭṭfen iles-agi-nneɣ. Donc, ma tayemmat tserreḥ, tefka afus, ur d-yettɣimi wacemma. Même le père, il doit, mais quand même, d tayemmat deg uxxam, d nettat i d lsas. Nettat i d lsas. Voilà ce que je voulais dire. Tanemmirt, villageois. Smeḥt-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen. Ulac fell-ak, nsuref. Tuɣal-d Diana, Diana taqbaylit, tutlayt. Bien sûr, double taqbaylit. Fkiɣ-awen 50%. Ay Agawa, nekkini ciṭuḥ iṭurr-iyi lḥal ma yella Iqbayliyen zedɣen di tmura n medden, ttawin iɣeblan n medden, tettun iɣeblan-nneɣ. D'accord ? Il a parlé, le monsieur-agi, avec tout mon respect, hein, ulac aɣbel, je sais, il y a beaucoup de communautés dans le monde qui sont opprimées, neɣ kksen-asen akal et tout, ma yella d agdud, ad kkren, ad nnaɣen. Ayɣer ad ttmeskineɣ fell-asen ? Non. C'est ce que j'ai mis en commentaire. Je voulais monter surtout pour dire, on n'est pas mieux. Nekkni s Iqbayliyen, akal-nneɣ yuɣal d lmenṭiqa. Yella même des, comment on appelle ça, des communiqués officiels dans les chaînes officielles, d anda i d-nnan منطقة إرهابية. D anda i wwin Lbaxuc et plein d'autres, sans aucun jugement, aucune preuve, aucun rien du tout. Rran-aɣ d lmanṭiqa irhabiyya. Nekkes awal, neɣ kksen awal d akken nekkni d tamurt, nekkni d Ilezayriyen, mačči d Ilezayriyen, d Iqbayliyen. Rran-aɣ tamnaḍt akkagi irebraben, ur ẓriɣ ara acu i ṭṭalaben, ssenkaren times, neqqen imdanen. Ay, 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 wa, di leɛnaya-k, c'est bien, c'est bien que tu parles de l'islam parce que l'islam d ugur ameqqran di tmurt-nneɣ, mais ilaq ciṭuḥ n tsertit. Ilaq-aɣ ciṭuḥ n tsertit. Ay Agawa, tu as beaucoup de gens qui te suivent. Et parfois, il faut ouvrir aussi le volet de la politique, surtout pour la Kabylie. Ad d-iniɣ awal-iw aneggaru, dagi ad ṣubbeɣ pour de bon, ur d-ttuɣaleɣ ara. Je vais pas vous embêter plus que ça. S'il vous plaît, le 20 avril, tous ceux qui sont à Paris, dans les environs, en France, qui peuvent, n'allez pas danser chez Zedek Mouloud. Je l'adore, Zedek Mouloud. Mais le 20 avril, non. D asmekti ɣef widen i yemmuten, ɣef widen i yellan di leḥbus, ɣef teqbaylit, di leɛnaya n yemma-twen, di leɛnaya n baba-twen, di leɛnaya n teqbaylit, ruḥet, ilit. Nekkini ad iliɣ s yisem-iw d wudem-iw, ad iliɣ di Paris le 20 avril i teqbaylit. Di leɛnaya-twen akken ma tellam, ur ttruḥum ara ad tceḍḥem, taqbaylit tuɣal d ccḍeḥ. Et ça, ça fait mal. Voilà. Awal-iw ɣer da, ay Agawa. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire. Ok, Diana, nesla-d i wayen i d-tenniḍ. Le 20 avril, yella kra i d-yorganizi Zedek Lmulud le 20 avril? Oui, oui, oui. Ixdem-d, oui, ixdem-d. Ahat Zedek Lmulud deg yiḍ ara yexdem, ma yella kra ara yexdem. Ma ssarameɣ d akken Iqbayliyen i yellan di Fransa, nekkini mačči di Fransa i lliɣ, d akken ad awiɣ ṛṛuplan, ad ruḥeɣ, ad beddeɣ ɣer tama yal aqbayli, yal taqbaylit i yessenḍaḥen ɣef teqbaylit-is. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. J'aimerais pas que akkagi, les dates-agi, elles, je sais pas, elle dépasse le combat politique. Voilà, c'est pas juste une question identitaire, ay Agawa. C'est très compliqué. Voilà, c'est très très compliqué. Donc, ssarameɣ d akken Iqbayliyen i yettmeḥsisen ad ruḥen, ad d-mmektin, ɣas mačči d le MAK, ulac aɣbel, ula d nekk mačči d le MAK. D taqbaylit kan. Ḥemmleɣ taqbaylit-iw, ẓriɣ iɣeblan ččuren. Voilà. Donc, di leɛnaya-nwen. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire. Ok, ulac fell-as, ulac ugur. Ad s-nefk awal i Tala n Tili. Tala n Tili, azul. Ay Agawa, ay tsemḥeḍ, ay tsemmeḥ, nekk ad d-rnuɣ kan kra imeslayen ad ṣubbeɣ. Je vais pas monopoliser la parole non plus. Nekk bɣiɣ kan ad d-rnuɣ akka gar tacciwin. Un peuple qui ne se révolte pas, qui accepte tout ce qui, ayen akk i s-iḍerrun et tout ça, donc iɛemmed, donc yebɣa annect-nni, parce qu'il y a deux choses par rapport à tmuḥqranit-agi-nni, soit tu te révoltes, soit tu te tais, tu subis. Donc, voilà, akkagi i ɣ-teḍra nekkni. Apparemment, tasusmi-agi-nni, ça veut dire que il y a une, c'est pas une complicité, mais ma tsusmeḍ, c'est que tɛemmdeḍ, iɛǧeb-ak lḥal wayen iḍerrun di tmurt taqbaylit. Et puis, les actions-agi-nni-inek, tu sais, tu fais du sarcasme, c'est-à-dire la rhétorique et tout ça, mais j'aimerais bien que leqdic-agi-nni-inek, mačči kan Agawa, il parle, il fait un travail extraordinaire, il est méticuleux dans son travail, yeɣleb l'Azhar, l'université Al-Azhar. Mais widak mi tettmeslayeḍ, Leqbayel-agi, ilaq, il faut qu'ils appliquent ce que tu fais. Mačči d Agawa, c'est pas du divertissement. Mačči d, c'est pas un amuseur. C'est un éveilleur de conscience. Donc, il faut le prendre au sérieux. Mačči d, oui, il a d'humour. Oui, c'est ça, on le sait. D'ailleurs, c'est bien, ça anime un peu le, mais la profondeur, Ugawa, c'est qu'il veut transmettre son savoir, tamussni-ines, par rapport à, mačči ḥaca ar tineslemt-agi, même ce qui se passe dans les problèmes, les fléaux sociaux i nesɛa de par tamurt taqbaylit. Donc, j'aimerais bien qu'ils vont appliquer ce que tu transmets comme savoir. Vraiment, je préfère mieux win yesɛan ciṭuḥ n tmussni, il l'a développé, il l'a transmis, yesskanay-itt i wiyaḍ nniḍen, que widak-nni yesɛan tamussni, teččuren d tamussni, qqimen kan dinna, dans l'ombre. Ulac win mi tt-skanayen. Tfehmeḍ? Donc, atan awen-qqareɣ, hnan wudmawen n yergazen akked tilawin i ineǧren abrid, i yezwaren ar s-agi, i d aɣ-yezwaren, i d aɣ-iwehhan, i d aɣ-yemlan, nessen-iten, neẓra leqdicat-nsen, d acu xedmen. Et d abrid-nsen i tḍefreḍ, et puis tu l'assumes, je te dirais à 100%. Belli asen-teqqareḍ acu d-iqqar Ugawa, atan, anef Ugawa, atan i wigad-agi, ayen akk qedcen akk yergazen-agi, akk yal yiwen s wudem-is. Zwaren-aɣ-d, wigad-agi yezwaren, nejren-d abrid, mlan-aɣ-d, wehhan, nnan ha, nnan hemma, nnan ɣur-wat, atan wacu yellan. Ati was xtar akka, ay udem twalaḍ, ad d-acar wallen-ik, ad d-yacar wul-ik, ad teẓriḍ, ad d-agmeḍ, ad d-yacar walleɣ-ik. Ah oui, akk le savoir n teqbaylit atan dinna, mačči ḥaca teqbaylit, même dans les autres domaines de la vie. Yal yiwen s wudem-is, yal yiwen s leqdic-is, yal yiwen s tmussni-s, acu akkagi, wigad-agi nejren, wigad-agi yellan iḍelli. Nitni atnan wwḍen akk s anida ara naweḍ, nitni zwaren nekni ad nernu deffir-sen. Acu atnan wehhan-aɣ-d abrid wigad-agi. Ur teqqim ara s Agawa i d-ilulen iḍelli belli ad d-iwehhi abrid, han caben iqerray-nsen. Mais il faut appliquer ce qu'ils ont dit, akken txedmeḍ akkagi keččini, tlemdeḍ-d akk ar ɣur-sen, et tu as fait une, c'est-à-dire ton propre, ɛla kulli ḥal keččini txedmeḍ le propre travail-inek spécifique dans le domaine que tu maîtrises. Mais mi k-tenna Diana-agi tasertit, Agawa, il n'est pas spécialisé di tsertit. Du tout, du tout. Et voilà, il connaît comme il chapeaute ce qu'il connaît à gauche, à droite, mais c'est pas un politique. C'est pas un politique. Un politique, mais yesɛa lḥaǧa, il défend sa kabilité, yebɣa tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit ad tili am tmura medden, ad nili d nekkni, ad nili, ad nesɛu azal di tmurt-agi. Xaṭer, pour l'instant, ur nesɛi ara azal, yagi, waqila, am les autochtones-agi-nni n dagi-nni, k-yenna widak-nni, ils ont été opprimés. D widak-nni akk i ixedmen tafellaḥt dagi, i ixedmen, wwḍen-d wid yeṭṭfen le pouvoir, rran-ten dans des camps, dans des régions éloignées. C'est pour ça qu'il y a un conflit dagi avec eux. Ayen d-yeḥka akken zgelli, je vais pas le répéter. Il a fait un résumé. Sewzi, Massinissa, imi ahan ttrajun watmaten awal. Agawa, keččini d gma, ḥemmleɣ-k. Tanemmirt, Massinissa, ad k-iḥemmel wayen yelhan di ddin. Ken-id-netbeɛ deg tefsir-agi. Ssarameɣ-ak sser d liser, ay Agawa. Ula d keččini kif kif, akked wigad i d-isellen. Ad k-yeḥmel wayen yelhan, akken teqqareḍ akken. Ama d nekk, ama d kečč, ama d wigad akk i d-isellen. Tanemmirt. Les paroles-inek, cekk-iten, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tanemmirt. Tanemmirt i keččini, tanemmirt i kunwi i aɣ-d-yeggaren afud. Ttakeɣ-ak afud. Tanemmirt. Ṣubbeɣ. Akken tebɣiḍ, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, qqim. Tanemmirt, d axeddam ass-agi, ass-agi kecmeɣ-d ad xedmeɣ. Ih, afud igerrzen, afud igerrzen. Tanemmirt, ay Agawa, tanemmirt. Massinissa, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, uqbel ad s-nefk awal i tala n tili, sin akin ad nṣubb deg usar anti-hypocrite. Massinissa. Nekkini, l'islam-agi, c'est un système politique. C'est impossible ad nexdem la démocratie ma ur nekkis ara le système politique de l'islam. Ilaq ad tɛelmem belli le système politique-agi de l'islam, Yusa-yaneɣ-d si l'Asie, c'est des Asiatiques. Nekkni, on est des Africains, on est des Méditerranéens. Nesɛa les anciennes civilisations am Tassili n'Ajjer, nesɛa daɣen l'ancienne civilisation des Lébous de Libye, nesɛa l'ancienne civilisation de Maṣer. Akked les civilisations méditerranéennes. Ma nebɣa ad nexdem un système politique, ddin-agi impossible. C'est impossible, mais vraiment, ur nezmir ara. Ilaq ad ncopier, ad nejbed si l'histoire-nneɣ africaine akked méditerranéenne. Sinon, ur nezmir ara akk ad navancer. Asmi d-tusa l'Empire romain, yella cwiya Massinissa, yexdem cwiya akked les Romains, les Phéniciens. Il a réussi un petit peu quand même, yeḥkem 54 sna. Il a développé l'industrie agricole. Il a exporté. Adrum-ines, il était en paix pendant 54 ans, llan ferḥen, setten, ɛacen. Asmi d-yusa l'islam-agi, ccɣel teffeɣ-d une bourgeoisie. Et di Lezzayer, tmurt n Lezzayer, d la bourgeoisie-agi islamique i iḥekmen, i iprofitin. Donc, bac ad serrḥen i lḥukm, ilaq nekkni ad s-nserreḥ i l'islam politique-agi. Ilaq ad nebdu kul yiwen seg uxxam-is. Par exemple, am zzwaǧ-agi, ḥebset ur ttawit ara l'imam, ad yili d ṛṛay fell-awen, neɣ imrabḍen-agi qui date de l'époque des Almoravides, Lmurabiṭun. Nezmer, kul yiwen yezmer, argaz akked wergaz, bab n teqcict akked bab n teqcict, ad qqimen am irgazen, ad xedmen lɛaqd, ad ketben kullec di lkaɣeḍ u xlaṣ. Bla ma tewwiḍ-d zeɛma ad s-tefkeḍ lqima i l'imam, i niveau n lcollège. Tfehmeḍ, axir ad d-tawiḍ un avocat, ad wen-yexdem un contrat de mariage, wala ad d-tawiḍ un imam, ad k-iɣer lfatiḥa, ad s-tefkeḍ 200 000 neɣ 500 000, ur yesɛi ḥetta meɛna, tfehmeḍ? Ur tteffret ara iman-nwen. Ad zemreɣ ad kemmleɣ akka ma d azekka-agi. Ya, ẓriɣ. Ad s-nefk awal i Tala n Tili, ansuf yes-k, azul. Azul fell-awen, azul ay Agawa. Azul a Tala n Tili, ansuf yes-k. Muqel kan ttxil-k ma yella Zhir, dayen ad ruḥeɣ ɣer tikkelt nniḍen. Ma yella akkagi d taɣect-ik umi ad nsel. Xaṭer ass-agi aql-i di berra. Uliɣ-d kan ad awen-iniɣ azul, awen-iniɣ afud igerrzen. Tanemmirt. D ayaki, tanemmirt i leqdic-ik, tanemmirt f wawal ẓiden daɣenni. Hataya. Tanemmirt a Tala n Tili. Yella Zhir deffir-ik, wi. Neslim. Ẓriɣ yella Zhir. Ass-agi walaɣ d iṭij, ffɣeɣ-d cwiṭ, ṣafi. Hata. Tanemmirt-ik. Ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt a Tala n Tili, tanemmirt i keččini. Tanemmirt. Anti-hypocrite, azul. Azul wayeḍ ay Ageswaḥ, azul ay Agawa. Azul keččini, azul ay. Donc, uliɣ-ken. Tanemmirt-ik. A Kamal, ad k-id-ǧǧeɣ ad tjeriḍ cwiṭ srid, yerna han yuli-d Maziɣ, ad d-yernu ɣer tama-k. Ad kkreɣ ad d-uɣaleɣ dans 2 minutes. Awi-d lecɣal-nni ma hwa-yak ihi. Ad tselleḍ? Qqareɣ, meslayet n way gar-awen, jeriḍ n way gar-awen, ad ken-id-ǧǧeɣ 5 dqayeq ad d-uɣaleɣ. Très bien. Ay teǧǧeḍ nekkini. Nekki bɣiɣ ad k-id-qejmeɣ, ad terwyeḍ diɣen. Ala, aql-i dagi, tura ad d-uɣaleɣ, tura ad d-uɣaleɣ, 2 minutes ad d-uɣaleɣ. Akka rjiɣ arma teqqleḍ, axaṭer ad tt-sekreɣ yid-k ass-agi. Vas-y, ulac fell-as, ad d-uɣaleɣ, ad d-heggiɣ iman-iw. Ula d nekk ad ǧǧeɣ amkan-iw ad d-uɣaleɣ umbeɛd, ma ulac aɣilif, aql-i mecɣuleɣ cwiya. Ulac fell-as, ahan attan la kerwa n ukessawen. Ma bɣa tṣubbeḍ, ṣubb iman-ik s ufus-ik. Atan Maziɣ yuli-d ma yella d wa d-yessali, tout anti-hypocrite, atan wawal ɣur-k. Tanemmirt-ik. Donc, yelha wacu d-tenna weltma-tneɣ Diana. Il faut appeler pour le 20 avril, akken d ayen yelhan. Ça fait partie umezruy-nneɣ. Acu kan, Dda Lmulud daɣen akit, mennaɣ-as teɣzi n leɛmer. D win i d-yefkan aṭas i teqbaylit. Yeḥwaǧ ad yečč aɣrum, yerna mačči d argaz abuhal. Acuɣer? Il faut voir l'heure à laquelle i yessers live, ayen i yessers le gala-agi-ines, axaṭer targa d ara yelḥun. Nekkini daɣen, je vais faire partie n wagad ara yelḥun le 20 avril. Mais ssarameɣ, justement, cette marche ad tili ama ɣef 11, ama ɣef 12, ama ɣef 10 n ṣṣbeḥ, ɣef 1, mačči d aɣbel. Donc, yettma ad ilin akk yemdanen. Mi d-ddir ilaq ad truḥem, alors que le gala-ines, normalement, à 15h30 neɣ à 16h30, ahat comme, mačči akka. Netta ad yexdem d acu ara yexdem, agad ara yelḥun ṣṣbeḥ, ad ruḥen ṣṣbeḥ. ad lḥun. Ṣṣbeḥ ad aɣ-ssin nezmer akk daɣen akka ad nerr ar ɣur-s ar Épinay, ad neččar akk la salle-nni ad tbendeq, axaṭer d argaz i d-yettaken afud i teqbaylit, d argaz iḥemmlen taqbaylit-is, ula d akken yeqqar deg wawal-is, ula d abrid ar wexxam-is yettwagzem-as, akka yuka nekkni ahat mkul yiwen amek. Donc, Dda Lmulud daɣen akka isem-is, ilaq-as ad yili ula d netta. Voilà, d ayen ad d-yawin ayen ilhan, ur neẓri d acu ad d-yilin. Peut-être il peut réveiller certaines consciences endormies. Donc, voilà, nekkin ad d-iniɣ par contre, daɣen akka truḥ ar Dda Lmulud, iruḥ-d ar la marche-agi. D akkagi, asmi s tameɣra, ad nefreḥ, wa nexdem la marche-agi-nni. Ayen ala. Wa d-rnuɣ daɣen akka, puisque theddrem akkagi ɣef umezruy-nneɣ, tella yiwet tmeṭṭut, qqaren-as Madame la Présidente, qui fait justement des lives beaucoup sur ɣef umezruy-nneɣ, txeddem la mythologie berbère en général. C'est une très très bonne page, agad yebɣan ad abonnin ar ɣur-s. Franchement, tqeddec deg wayen yelhan, d tameṭṭut iḥemmel taqbaylit, ula d nettat aṭas i tqeddec ɣef umezruy-nneɣ. Ayen yeɛnan akk la mythologie berbère. Tanemmirt-nwen, donc, ǧǧiɣ-awen talwit. Vas-y, Amaziɣ, gère si tu veux. Ad tsellem akk akka tellam dagi, neɣ heddreɣ kan weḥd-i am uderwic? Maziɣ, dagi telliḍ neɣ ala? Oui. Ad theddreḍ kan i yiman-ik, yettuɣal-ik-id ṣṣut-ik, à l'antenne. Ulac fell-as a tonton, ulac, yesla-yi-d Umaziɣ. Aql-ak di ccan, oui. Jira ihi Amaziɣ, akka ad d-iṣubb, axaṭer mecɣul acu kan ilaq ad fkeɣ isem-is, ad d-iniɣ, voilà ce que je pensais à dire. Tanemmirt-nwen. Ad k-iḥemmel wayen yelhan, a anti-hypocrite, ttḥadar iman-ik, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa fṭur-ik. Ah, wala iman-ik kan, ur iyi-teɛniḍ, ur yi-d-rgem ara ttxil-k. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt. Amazang, rebonjour, mon frère. Iǧǧa-yi d aneggaru ugawa, iḥqer-iyi, xaṭer iẓra belli ad tt-sekreɣ yid-s. Sekker-itt, sekker-itt. Iẓra, yeḥṣa ad tt-sekreɣ. Xaṭer, amek ad d-iniḍ, imeslayen akk ttɛeddayen nnig uqerru. Ulac, akken s-yenna Meɛtub, a win yettseqqin i wasif, yiwet ur tt-iṭṭif. Safi kra n wayen akk i yettɛeddayen, ulac tin t-id-iṣaḥen. Ɛeddant akk zdat lḥemla n waman, ayen tḍeggereḍ iruḥ. Akkenni. Mi ad t-ɛeqleɣ, ma iruḥ-d ar Paris, xas ur t-nessin ara, ma ad waliɣ win mi ɛewjen mliḥ wanzaren, dépassin icenfiren, sik d netta. Mi tenniḍ Amazang, tura ad nexẓer, ça veut dire les civilisations yakk n ddunit. Wid asmi i d-découvrir la voiture, ils ont créé le code de la route. Asmi d-uɣalen xelqen-d les avions, ils ont créé aussi un espace, yeɛni, comment dire, yeɛni des vols des avions pour respecter, c'est comme un code aussi de la route, pour les bateaux. Ass-agi axeddam yebɣa ad yexdem amek ad yeḥku, yeɛni, akk ɣef le professionnalisme-ines. Donc, il faut préparer, il faut créer un CV, et cetera, et cetera. Donc, il y a tout un ensemble de gestion, comment un humain, il s'organise à gérer sa vie. Mais annect-agi akk ur d-yekki ara di lǧiha n Waɛraben, neɣ di tedyanit. C'est que, ad tcompariḍ d acu-t le monde qui est venu dans ce livre sacré et la réalité du monde, de l'humain sur terre, yeɛni des humains en général, ça n'a rien à voir. C'est que le monde-agi religieux de l'islam, il est carrément à côté de la plaque. Il n'a rien apporté de bien pour l'humanité. Xaṭer a gma Amazang, acu tenniḍ? Ça veut dire, ass-agi texẓer, c'est un musulman. Est-ce que tu as un CV pour postuler à une candidature, ad txedmeḍ ḥaǧa, ur yeẓri ara même pas d acu i qqaren un CV. Mačči d yiwet ad s-tt-id-yadder umdan. Mais non. C'est un monde, c'est sacré pour eux. Voilà, c'est intouchable, c'est Dieu. C'est ça, c'est le dernier prophète. Bon, dans tout ça, a gma Amazang, d acu i bɣiɣ kan ad d-iniɣ, nekkini, c'est quelque chose, yeɛni, que j'ai analysé moi-même, amek i fehmeɣ akk annect-agi par rapport ar tmurt taqbaylit, amek i d-tufa lweqt-agi aneggaru i tettɛici avec de tout son vécu, yeɛni, par rapport à Lezzayer, par rapport à wayen akk i d-tɛac dans son histoire. Tzemreḍ ad découvriḍ à la fin belli que c'est le Kabyle, d aqbayli beddat, i yebɣan ad yarabizi la population-ines, i yebɣan ad déraciner la race-ines originale, i yebɣan ad ibeddel une culture-ines avec une culture ur yeẓri ara n wansi-tt, ansi d-tekka. Nekkini ufiɣ-d belli d aqbayli qui voulait même arabiser un arabe. Car l'arabe, c'est d aɣersiw. I jamais ur yettnaɣ ara ɣef izerfan-is, neɣ i wakken ad yesɛu ccan di ddunit, neɣ ad yimɣur, neɣ ad yefhem ddunit d acu-tt. Ur yettnaɣ ara netta, ur yettnadi ara. D aqbayli di tmurt n Lezzayer, en particulier en Kabylie. D aqbayli i ihudden akk ayen akka i nettɛici ass-agi. Ma yella aqbayli ass-agi yekkat di gma-s, acuɣer i t-yettwali akkenni ibeddel, neɣ iger-as irebbi i tedyanit, neɣ ɣelqen akk, ma d-yaweḍ ccher Remḍan, kulci yeɣleq, ttwalin d lbaṭel akk et tout, mais d aqbayli i d-yewwin annect-nni i wakken ad ineɣ taqbaylit-is. Mačči d aɛrab. Aɛrab, nniɣ-t-id, aɛrab d aɣersiw, c'est un animal. C'est le Kabyle lui-même. Bon, un faux, hein, ce n'est pas un vrai. Xaṭer ad nmuqel, nṣubb ɣer deffir. Anda i d-necfa i Wayt Ḥmed yedder di lweqt-nni, anda yecrek axeddim d Ben Bella, d winat-nni i d-ixelqen drapeau n Lezzayer, Messali Lḥaǧ, et cetera. C'est que dinna ɛemden, walan, qeblen. C'est à partir de là que le pire, il était vraiment bien serré avec un grand câlin. On l'a embrassé, on l'a accueilli, on a accepté d'être un peu, même d'être falsifié. C'est syin i d-tebda twaɣit. Oui, tonton. Syinna i d-tebda twaɣit. Suref-iyi mi tura ssawḍeɣ, uɣaleɣ-d. Kfu-d tikti-k. Gerrzeɣ, oui, gerrzeɣ. Ad ak-d-iniɣ, nekkini, ass-agi-ni, ad nali à l'Irlande. Ẓriɣ neɣ xaṭi, nekk ak fkeɣ tlata inaten ad k-id-awiɣ akka. Tu vas quitter l'Irlande. Ini-d. Tura, la statue i k-d-nniɣ, la stèle, la s-nerr di Ǧerǧer i Ugawa, est-ce que tu l'as définie akkagi neɣ mazal? Acu awen-iniɣ, xedmet-as aɣenjur aɣezfan. Ɛla xaṭer, ma twalaḍ Tebboune, iḍiba-s i Macron, ma tesliḍ-as le dernier lexbar-agi aneggaru, ah. Ur ẓriɣ ara. Ah si, yenna-yas i Macron, yenna-yas ad terrem tajmilt i Amir Ɛebdelqader. Rran-as tajmilt, acimi sxaṣen-as, sxaṣen-as. Yenna-yas ad d-tebded akka i Londres, akka ad txedmeḍ akka ad d-twehhiḍ, yeɛni, am akken ad teqqareḍ iṭij s ufus-ik, yenna-yas ad d-terfdeḍ akka aqerru-k ad tt-id-twaliḍ. Anida ad tt-rren? Yenna-yas ad tt-terreḍ di la capitale n Paris. Ok, Trocadéro, ih. C'est la vérité, ay Agawa. Le président n Lezzayer yenna-yas i Macron, yenna-yas ma tebɣiḍ yeɛni ad nuɣal ar tidet, Amir Ɛebdelqader, Dda Ɛebdelqader, ah. Ẓriɣ amek, ilaq ad t-id-nini akka deg Dda Ɛebdelqader. Ilaq ad s-yerr tajmilt Macron i la capitale de Paris. Yerna ad txeẓreḍ akka i Londres, ad txedmeḍ akka afus-ik, ma s-taḥyiḍ akkenni i umilitaire. Txedmeḍ akka, yeɛni, xaṭer jik i teḥbult deg yiṭij, ilaq ad tt-id-twaliḍ i Londres. Tellement ɛlayet. D'accord, ihi le centre n Sangatte, amek i s-qqaren akk di le Pas-de-Calais. Ah, Ɛebdelqader. Ini-d Ɛebdelqader ayagi. Eh, Leḥmir Ɛebdelqader. Ah, voilà, Abdel. Ah, Abdel, Abdel. Eh, le chouchou de la France. Voilà, exactement. Ah, Kader, Kader, les gars, Kader. Ah, mi tenniḍ ay Agawa, i tura, est-ce que d aqbayli i yarabizin aɛrab neɣ mačči d aqbayli? Ini-d kan ṣṣeḥ, di lǧiha n Lezzayer. Eh, d winna-ten i iruḥen ixdem-asen nneḥw akked ṣṣerf, Ben Lmuɛṭi. Xaṭer nutni, akk ansi d-ɛeddan, ad k-qqaren nekkni d Imaziɣen. Akka, même ad nṣubb alamma, ma ɛǧeb-ak, d Bumedyan neɣ Ben Bella. Ak-nnan, nnan-ak nekkni d Imaziɣen. Ih. Mais aqbayli, yagawa. Ben Xerruba atan yefka isem iman-is, Lhewwari, d amaziɣ. Ih, mais d aqbayli i yarabizin aɛraben. Tixer tura bac ad yarabizi, akka belli il est facile. Yarabizi un arabe. Mais le problème, ur t-id-yeqbil ara waɛrab-nni. Nekkini walaɣ un live ay agawa, anda les Algériens ttdibatin avec un Saoudien, le Saoudien-nni yessared-iten. Teẓriḍ amek yessared-iten, yekkes-asen ɛeryan. Kkaten-asen tasleɣt. Yenna-yas, vous êtes pas, yenna-yas l'Algérie dans l'histoire, c'est un pays, yenna-yas d tamurt imaziɣen. Qqaren-asen-d yal ass. Yenna-yas ulac dinna aɛraben, yenna-yas nekkni ur les considère pas belli d aɛraben, yeɛni, ccɣel am akili ur llan ara l'umma-nneɣ, xaṭer nutni, c'est l'umma, c'est comme, amek ad d-tiniḍ, la francophonie, les anglo-saxons, et cetera. Enfin, ur ten-id-qbilen ara. Ugin-ten, ugin-ten. I uqbayli, DZ. Ass-agi, ay agawa, nserɣen-aɣ, wwin irgazen ar leḥbus, mačči ad nḥetteb ala i tmeqbert, ar tmeqbert kan ad nettemlili. Est-ce que dɣa, est-ce que d ddin-agi i xedmen annect-a? Amek akka, mačči d ddin. Ma teqbileḍ ara, kečč ara d-iddisidin ɣef yiman-ik. Mačči d ddin, wagi imawlan-is. Neɣ tutlayt-nni taɛrabt, neɣ kullec n bab-is. Mi keččini ay aqbayli, iḍeggren ayla-k, akken i qqaren deg wawal, ibeddel amgud s ufras. Ça veut dire tbeddel ajardin s lɣaba, ur tezmir ara ad s-nettoyer. D kečč i yebɣan annect-nni. Ulac wi k-iḥettmen. Xas ama d-tiniḍ Lezzayer, ahat tebɣa ad tampuẓi l'imposable, lḥaǧa ur iqebbel ara akk umdan, ma yella yiwen yečča Remḍan ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Certes. Mais d acu i ten-id-isawḍen armi d dagi? D aqbayli i iqeblen ad yas. Ad yeqbel ad ibeddel, ad yettwabeddel wayla-s s wayla nniḍen ur yessin ara n wansi-t. Ass-agi ur ttlum ara ma yella twalaḍ leɛǧeb inulfa-d. D ayen i yellan a tonton. D ayen i yellan. Acu akka, aql-aɣ ad nqeddec, aql-aɣ ad nettmeslay, iṣaḥ-aɣ-d wawal, ur s-nberru ara, ad d-nini, ad d-neqqar acu yellan. Mazal yella usirem ad d-akin yimdanen. Akka a tonton. Akka ay agawa, nekkini ay agawa, ẓriɣ ad k-id-iniɣ, kečč d amdan i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Akka ḥemmel wayen llan, tanemmirt. Ttekleɣ fell-ak, ɣur-k ad tfecleḍ, ɣur-k ad tfecleḍ. Ma tfecleḍ, atan liyan ad k-d-aklen, dayen. Ad tuɣaleḍ, ad sen-tuɣaleḍ d letbaɛ. Ur tesɛiḍ acu ara, ɣur ad ssiwḍen, ur ssawḍen ara. Ɣur-k ad tfecleḍ ay agawa. Maḍi, maḍi. Nekkini ẓriɣ belli k agawa iddem-d amelyar u 500 i inselmen, ixdem-iten ar daxel sac poubelle, icudd-itt, yif-itt ar conteneur de poubelle. Ha-t-a wamek i k-ttwaliɣ. 1 milliard 500 de musulmans, tberneḍ-asen tagaryuṭ, ur teṭṭleɛ ar daxel la poubelle. Imi ur sɛan ara argaz yeɣran un bac plus 5 neɣ plus 10 neɣ plus 50, akkenni ad k-id-iqabel, am akken teqqareḍ deg wawal-ik, aberkan ɣef ucebḥan, noir sur blanc, ur d-inulfa ara ar yidis ugawa. Ɛla xaṭer anda akken i ten-id-tettqabayeḍ, melmi sen-yeɛreq ṣṣwab, ttarran-tt i uṭeyyeḥ, ttarran-tt i rregmat, netta ṣṣwab ur s-zmiren ara, ihi agawa, c'est le gagnant-gagnant, yerbeḥ-iken, yerra-ken ar teckart la poubelle ay inselmen. A wid ur nesɛi laṣel. Tanemmirt a tonton, tanemmirt. Ilaq ad nessiweḍ. Ad nessiweḍ ay agawa, ad nessiweḍ, ad nessiweḍ. Llan yergazen, llant tlawin, s leɛqel, ur nnumen ara Leqbayel amennuɣ-agi, ay agawa. Kečč s melmi k-id-nulfaḍ, ahat, balak ad k-d-iniɣ 4 snin ayagi, nekk i k-ssneɣ. Swaswa, oui. Ssneɣ-k, je me souviens très bien, en 2020. D tidet. Alors, rnu diɣen, amennuɣ-agi, politiquement, gar tamurt n Leqbayel d Lezzayer, ur nnumen ara les Algériens neɣ Leqbayel en général, ad sen-id-nelfu tmurt daxel n Lezzayer, qui revendique une indépendance. Ur nnumen ara annect-agi. C'est que depuis 62, nous sommes tous du produit algérien. Ça fait que, ata ay agawa, ad k-ǧǧeɣ ay agawa. Tanemmirt a tonton. Nekk ad teǧǧeḍ ad uɣaleɣ ɣer Muḥemmed. Ad uɣaleɣ ɣer Muḥemmed, ma yella kra n yiselman ara d-yalin ad nqeṣṣer. Tanemmirt a tonton, tanemmirt i kečč, tanemmirt i ufud ad d-tgerrem. Ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad k-teqqar deg wawal-ik. Ama d nekk, ama d kečč, ama d wigad akk i d-isellen. Tanemmirt a tonton, am yal tikkelt. Tanemmirt i keččini ay agawa. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-ak talwit ay agawa. Nekk ad awen-inin tanemmirt i kenwi i d-yettalin, i kenwi i d-yettmeslayen, tgerrem-aɣ-d afud. Tanemmirt i kenwi cwi tellam. Tanemmirt. Atan ihi.